me I kolokol kamehlele me ansou wet I kadehdehiong imwintihtio me e luhse, e melahr, e pahn lekdeklahng nan poar loal soukapio ni mwaren Kaun Sises, en kadarala sapwellimen Koht aramas akan. Oh kiht koaros pahn momourki mour en powe, momourki mour en pweida, powehdi ieiad, kehlail ieiad, mwahula ieiad, ni mwaren Kaun Sises. Siohwa Koht Lapalap, kapinga mwaromw. Kuloak pwoat ansou mwahu kiset, se kapingahkiong komwi Lord. Samw kalahngan, samw limpoak me sohte kin ididi, me sohte kin limited pohn kiht aramas. Kaping, kalahngan, lingan, wahu koaros en kin kohiong komwi Siohwa Koht. Ni mwaren Samw Ieros me powehdier, me pein Pwuhk Sarawi kadehde nan Keieun Korint 15:26, me ih keimwseklahn imwintihti me powehdi iei mehla, mehla iei tepel, mour iei Sises. Eri Sises powehdier tepel, oh I kadehde me iangehr powehdi tepel, oh kitail kadehde me kitail koaros iangehr powehdi tepel, pwehki Ngehnen Koht me ketiket rehmw oh rehi. Ngehnen Koht me kahrehiong kitail, kitail kak kadehde met. Ngehnen Koht me kihong kitail, kitail en kamehlele. Ngehnen Koht me kin kamarainihkihong kitail popohl en Koht, limpoak en Koht, kapai en Koht en ieiang kumwail koaros. Pwuhk Sarawi kadehde kitail en noahroke kapai kan me kin kohdihdo sang nanleng. Kitail en noahroke kisakis kan me kin kohsang rehn Ngehn Sarawi. Kalahngan en Kauno. Kitail dehr noahroke dipwisoun sampah. E sohte kitail dehr ahneki. Kitail dehr noahroke, pwe noahroke wia ehu pwongih tikitik en eni. Oh nan kosonned 10 ko Pwuhk Sarawi kadehde kitail dehr noahroke. A ih ehute me uhdahn kitail anahne wehwehki kesempwalki, kitail anahne noahroke kisakis kan me sang rehn Ngehn Sarawi. Aleluia. Kalahngan en Kauno pwehki ansou mwahu kiset me mweidohng kitail, pwe kitail en kak pwurehng ehupene paiaudaudkipene mahsen en Koht nan menseng marain lingan en rahnwet. Pahn ih me wadohng kitail keieu kohsang nan Luk 14:25 lel 33. I pahn wadek, a I men peki ken patehng ie ma sohte noumw pwuhk, ke pil kak ntingihdi, a ma sohte noumw pwuhk, a I men ken rong kanahieng. E mahsanih, oaralap me wadohng kitail mahsanih, mouren idawehn Sises. Nan wadawad et, e mahsanih nan 25 kohdi, kedekedeho pokon lapalap ehu ideidawehn Sises, ih eri ketin sohpeiong irail oh mahsanih, mehmen me men idawehn iehdo oh iangiehla, e ahpw mwohniki seme oh ine, oh eh pwoud oh nah seri kan oh rie kan oh pil pein ih sang ngehi, nahn e sohte kak wiahla nei tohnpadahk. Oh mehmen me sohte kin kapaikada eh lohpwu oh idawehn iehdo, e sohte kak wiahla, kupwur mahk, wiahla nei tohnpadahk. Pwe ihs rehmwail nan eh koasoakoasoane en kauwada eh imwen douluhl ehu, e soh pahn mwohndi mahs oh medemedewe uwen pweine, pwehn kilang ma mie reh mwohni me itar kanekehla ihmwo? Pwe ma sohte pahn wia met, e sohte pahn kak kanekehla ihmwo. Mwurin eh kihdiengehr poahsoande, aramas koaros me pahn kilang met, re pahn kouruhrki de kepitki, nda, aramas menet tapiadahr kauwada ihmw ehu, e ahpw sohte kanekehla. Ma nanmwarki men pahn ketin mahwenkihong aramas nen emen nanmwarki me sapwellimaniki aramas rienen, e uhdahn pahn kupwukupwure mahs ma e kak kalowehdi aramas rieneno ki sapwellime aramas neno. Pwe ma sohte kak, e pahn ketin kadarala sapwellime meninkeder, Ni ara dohpeseng pwehn peki mahk oh mweimwahu, Sises pil mahsanih, Ih pil duwen kumwail. Sohte emen kumwail kak wiahla nei tohnpadahk ma e sohte pahn, e sohte mweisang mehkoaros me e ahneki. Kalahngan en Kauno. Pwehki me tohto, I pahn nda me tohto nan mour wet, me men idawehn Kauno, ahpw kolokolte soahng kan me e kin perenki. Men idawehn Kauno, ahpw sohte mweidala pein ih. Eh pwoud, seme, ine, de nah seri, pwehn kak idawehn Kauno pwehki pein ih mahsanih, mehmen me idawehn iehdo anahne kapaikada eh lohpwu. Pwehki ma e sohte kak wia mepwukat, e sohte kak wiahla sapwellime tohnpadahk. E sohte wehwehki kitail en kesehla atail peneinei. Ahpw mour en idawehn Sises e wia mahsen ehu me kesempwal. Pwehki pein ih mahsanih, ni atail pahn wia doadoahk wet, kitail anahne medemedewe mahs me sohte weksang aramas emen me pahn kauwada imwen douluhl ehu. Anahne mwohndi mahs medewe ma mwohni itar pwehn kak kanekehla ihmwo de kauwada ihmwo. Mwurin eh koasoanehdier koasoane, pwe ma soh, ihmwo sohte kak nekila. Eri ong kitail kesempwal, pwehki nan wasaht e kohkohdi e mahsanih me nanmwarki men me pahn mahwenkihong emen nanmwarki, nah sounpei 1000 mahwenkihong emen nanmwarki me naineki sounpei 2000. E uhdahn pahn mwohndi mahs medemedewe ma me 1000 kak powehkihdi me 2000, de me 1000 kak powehkihdi me 2000. Eri dene sohte mwahusang ni eh pahn medemedewe, e uhdahn pahn kadaralahng mahso nanmwarki me naineki sounpei 2000 pwehn peki mahk reh oh mweimwahu. Eri pein ih pil mahsanih, Ih duwen kumwail. Kumwail sohte kak wiahla nei tohnpadahk ma kumwail sohte pahn mweisang nsenamwail kan. Nsenatail e wia mehn kaloumwetpen atail mourieng Kauno. Nsenatail connected dahme nsenomw. Pwehki ansou koaros me kitail ropropiong pein kitail, I kin koasoia me atail mouren souleng, spiritual baby Christian. Pwehki nin duwen atail momour, ma kitail pahn kilang duwen mouren seri kan, sohte pak ehu re kin kohla ni sidohwa oh ndaiong pahpa nohno, taman riei mwo kan de taman ahi grandmother de grandfather. Soh, ansou koaros seri kan kin medemedewe ngehi, ngehi, ih me re kin sengiseng anahne, dahme arail anahne de dahme mwahuong irail. Eri sohte wehwehki dahme karakarahk iuk kompoakepahi. Komw me mweidohng Krais omw mour. Ma ke sou kesekesempwalkihte konehng mwenge kan me pahn suwediong uhk lakapw pali. Kangkang kohp, kangkang pwuh, kangkang sakau. Ke pahn tuhwong dahme ke kangkang. Ehu ansou ke pahn tuhwong, kamehlele ie me ke pahn peki kapakap. Me ke pahn peki aramas en kapakapkin uhk pwehki dahme kangkang kan pahn alehda cancer. Cancer en nanowe, cancer wasa tohto. Eri kitail kin papah Koht oh kesekesempwalkihte dahme kitail kin kangkang kan. A pein Sises mahsanih mehmen me men idawehn iehdo, anahne kapaikada eh lohpwu. Kompoakepahi, usik lohpwu nan ahl tehtikitik wet, e sohte kansenamwahu. Pwe ke pahn loi ni soahng tohto. Ke pahn sohpai kahpwal. Ahpw ngihtehte, nantihong wehwe omw lohpwuwen. Ke kak kilang me lohpwuo kasalehda limpoak en Koht. A ma kitail pahn wahda atail lohpwu, mweidala insenatail kan, pil kasalehda atail peikiong Koht. Pwe kitail en kak mwohndi medemedewe, mwurin atail poahsoanadahr imw wet, mweidohng Krais atail mour. A pil lel ansou ehu me aramas kan pil pwurala mwurirail. Pwehki sohte kesempwalki medemedewe oh pilada peikiong Kauno. Kisin ansou kis, me duwehte weren tuhke me pwupwidiong nan pwehl pedeped nan mwelio. Mwadang wosada, ahpw ni ansou me kerekeren ketipino lel, mengidi. Eri, wiahte mehn encouragement atail mour, de encourage atail mour nan seiloak wet. Kitail pahn tuhwong soangsoangen kahpwal. Ahpw iei pekipek, ngihtehte, nantihong ahmw ehuong Kauno. Nantihong omw pilada Koht menet. Kamehlele inou kan me inoukihong kitail. Pwehki kamehlele me ma kitail pahn pwurala Pohnpei, a ehu wehi, me I pahn nda wehin Madolenihmw, wehin Kiti, wehi kan koaros nan wehin Pohnpei, oh pil wehin Pohnpei, mie arail kosonned, de mie arail wiepe. Pwe kitail en kak alehdi kamwahu kan koaros, wehwehki wiepen de kosonnedpe de kapaipen ehu wehi, kitail anahne wadek nan arail pwuken kosonned kan me irail ntingihda, pwe irail en kak kolokol oh dadaur. Pwe kitail en kak wehwehki audepen wehin Koht, kitail anahne kolokol mahsen en Koht, wadwadek. Pwe kitail en kak wehwehki kupwuren Koht, ieremen kes nda mwein. Pwe mwein sohte pak ehu e kin kohsang rehn Koht. De ngilen kalelapak sohte pak ehu e kin kohsang rehn Koht. Ahpw kitail aramas me kin kalelapak, oh tepel me kin wahdo kalelapak, mostly in our life. Iei te soahng me wiahiong Ihp, Adam, mehlel pwoat me Koht keinapwihsang kumwa mehkan, pwehn kak, ngilen kalelapak o pwehki pasapengo en kak kohda. Pwe iei wasa me pahn doadoahk sang ie nan dahme kitail koasokoasoia. A ia duwen ma kitail koasokoasoia kupwuren Koht, mwahu en Koht, kapai en Koht, loalopwoat en Koht, kolokol limpoak tengeteng rehn Kauno. Pwe ma kitail limpoak ong Kauno, limpoak ong aramas kan me kepikipikda rasehng Kauno, a tepel sohte wasa kis e kak pedolong. Atail koasokoasoia limpoak en Koht ahpw kailongki atail neighbor, ia pahn mwomwen soahng wet? Eri ia kalahngan en Kauno, pwehki dahme kadkadehde sapwellime limpoak ong kitail, ma kitail pahn kohla nan iralaud 15, duwen kesempwalpen karasaras siluh, keieun karasaraso, ohl me naineki sihpw 100 e men salongala. Keriaun karasaras, lih me naineki mwohni silper 10, ehu salongala. Kesiluhn karasaras, ohl me naineki pwutak riemen, e men salongala. Eri kalahngan en Kauno, pwe kitail en kak ahneki mouren aktikitik oh peki mahk rehn Kauno, en mahkohng kitail pwe atail wiepe kan sohte pak ehu e kak kaperen Kauno. Atail wiepe kan sohte pak ehu kitail en kak kaperen Kauno, kitail anahne peki mahkki atail sapwung kan. peki mweimwahu, peki kalahngan en Koht nan atail mour, pwehki atail koahiek kan mwohn silangin Koht duwehte sohte. Eri ahpw kitail kak iang momourki kamehlele ohl me naineki sihpw pwukio, e men salongala. Dahme wia? Pwilikihdi me duwehk duwemeno, oh kohla rapahki me salongala o ni eh diar, ahpw kohdo kapwukoatomwte mehn mpe kan oh ndaiong irail, kumwail iang ie perenda, pwe nei sihpw wet salongalahr, I diarehr. Irail kamakamadipw. Pil duwehte lih me naineki mwohni silper 10 o, ni eh salongala ehu, e isikada lamp, koakoa nan imweo. Ni ansou me diar sento, e pil kapwukoanopene kompoakepah ko oh peki ren iang ih perenda, pwe nah mwohni silpero salongala, ah pil diarehr. Keimwsekla, iei ih me nanmwarkio de pahpao koasoia, ni ansou me nah pwutako pwurodohsang, e seiloakehr oh diar kahpwal, ahpw medewehla ia uwen reken kapai rehn ei pahpao. Ahpw koasoia, sohte mwahusang ei pwurala reh. Pwuhk Sarawi kadehde me kohkohlahte wasa doh ohlo tenge. Ni ansou me ohlo pwoalehdi ni eh pekipek mahk rehn eh pahpao, I pahn, I solahr warohng wia sapwellimomw. Ia kiniehla emen sapwellime ladu, ohlo sohte, a ih me ohlo wia, e likwerih nah papah ko. Kumwail wahdo rope, kumwail wahdo ring, kumwail wahdo suht, oh kumwail kemehla emen kowen kitail pahn kamadipw. I sohte men kitail en wia me laudo, me koasoia sounpar ngeder lidilidiwih uhk, oh sohte kosonned ehu kauwehla, ahpw sohte mehkot ke kihong ih. Nan mahsen wet, ni tapin mahsen wet, kitail kilang me ohlo nehkpeseng kapai koaros ong nah pwutak riemeno. Ahpw me tikitiko ese doadoahngki kapaio. Me laudo mihmihte mwo, ahpw kaulim, kailok. Eri I sohte men kitail en duwehte me laudo, me momourki soangen mour wet. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehde me ni ansou me mour ehu kin kohdo nan wehin Koht, nanleng pokon perenda. Eri nan keieun mahsen me kitail ehupene nan Luk 14:25 kohdi kat kadehde uhdahn kitail sohte kak, ma kitail pahn idawehn Kauno, ma kitail pahn kolokolete dahme kitail kin pereperenki. A kitail en mweidohng Kauno soahng koaros atail mour, me nan imwilahn karasaras keieuo, e kadehde, ih duwen kumwail, kumwail sohte kak wiahla nei tohnpadahk ma kumwail sohte pwilikihdi soahng koaros oh idawehn ie. Eri kalahngan en Kauno, ni mwotomwot me I men wadohng kitail menseng wet, pwurehngete encourage kitail, kitail en kak medemedewe kupwuren Koht oh wie kapakapki Kauno en kihong kitail kehlail oh Ngehn Sarawi en sewese kitail, pwe kitail en kak pilada soahng ehute, mweidohng Kauno atail mour, a Koht pahn take over atail anahn akan, peneinei kan. Nin duwen eh mahsanih nan Madiu 6:33, kitail en rapahki mahs wehin Koht oh dahme e kupwurperenki, a soahng teikan koaros ahpw pahn ketikihong kitail. Kapinga Koht, ih met me I wadohng kitail menseng kapw en rahnwet, oh kakehlakihong kitail, oh I peki rehmwi kehlail, ese ihs kowe. Ese ihs kowe rehn Kauno. Pwehki tepel dehr pitihukidi oh ndaiong uhk me kaidehkin kowe sapwellimen Koht. Ahpw kehlail, loalopwoat, oh nantihong ahmw ehuong mahsen en Koht. Kalahngan, oh kitail ehupene kapakap oh kairala atail ehupene en menseng wet. Siohwa Koht, se kapinga mwaromwi Lord, kapinga kihong komwi Lord mehlel Sahm mahsen Lord Sises, me kadehdehiong kiht Maing Koht sen kak pwilikihdi Lord soahng kan me kedirepwei kiht, soahng kan me se kangkang me pahn affect aht mouren seiloak, Maing Koht. Se anahne mwohndi medemedewe Lord, mwurin aht kauwadahr poahsoan en ihmw wet de mwohn mehkoaruhsie, ia mwomwen aht pilipil wet ma se kak kaunsekala. Pwehki pein Pwuhk Sarawi kadehde me kaidehn kapehda me kesempwal, kesempwal, ahpw kaimwisekala me kesempwal. Siohwa Koht Lapalap, kalahngan komwi. Iei kapakap, Ngehn Sarawi en kak lead kiht, guide kiht, oh kihong kiht kehlail, manaman en popohl, powehdi, oh kadkadehdeh komwi ni mehkoaros, wasa koaros, ansou koaros. Se kihong komwi aht kaping, kasapahl, kalahngan, ni mwaromwi aht Kaun.